Leishiya ima Tangkhulnaobing, Christmas atam nganailāk haira ko. Ara zimiksho tharāmang vāthaira. Next Friday, next Thursday ngayāwui eina haophok haoki kajina. Leikashiyabing, city li pamhaida kachichāwui ot ngalang kazārna Christmas katharang sāni khala chang, karang kavāt fa khala chang da makatheila zangsāra. Ara atam maleiluimana. Ithum phasāla, manglāla, wuklungla, ningyāng tongtingda Jishu Khristali samphang khavai khangarān sāhaosa. Aruiwui message, John 3:16 to 17. Kaman sālāk kahaiya, ithumna theithei shāshā kahaiya, khararnaosang, naoshinaosang matheila, ningphung eina tangda sāda khaleiya Bible text, Bible verse hi ithumna machukngarum khavai sāsa. John 3:16 to 17. Khikhalajila Varena apuk apakvali leishina kahaiwui vang, awui naoho naoton chi mi, chieina ali shitkasanga mi kachiva mashimān phalungmara, kha katang makhavai kharing samphangra. Verse 17. Okathuili bichar sākhavai Varena awui naomayarali chihokharā maningmana, kha awui mangā eina apuk apaka hi huikhui khavaina. Hi kharinga Varivarāwui leikashiwui tuina. Okathuilila, kazingramlila, hakmeikap kaja, kashungmeikap kaja leikashi chi Varivarāna awui akhamang kaja naoho naotonli okathuiwui vang eina chihokharā, okathui moreiwui vang eina rākapharā thikhami hina da hānga. Khiwui vang khala jiakha, Varivarā hiva leikashiyana da hānga. Leikashiyabing, hili Bible li hāngda khalei pava, Varivarāwui kachangkhat leikashi hi kayākha khala kaji chi kachitheina da kahāngna. Kala Varivarāna mikumo ithumli leikashiwui evidence kala proof khamina da hānga. Varivarāna ithumli leikashiwui kharing, anaomayarali okathuili chihokharāwui kharing chiva okathui apuk apaka hi huikhui khavaina da hānga. Okathui katonga hi huikhui khavaina da hānga. Hili apuk apaka da okathui katonga kala mi ali shitkasanga mi kachiva mashimān phalungmara da kahāng atam chitharan, chiwui atamli okthui kasā religionist, dhamma leilāk kahaiya Vareshinaobing, Jewish matailāk eina Jewish mibing hi matakhak haowa kajina. Khiwuivang khala jiakha, athumwui ningli Varivarā hiva Jewish mangli leishiya. Vareli shitkasanga athum mangli leishiya, khangateiliva maleishimana da phaning kasāna da hānga. Chithākhameina aruihon thot hilila mi kachungkhana, dhamma kachungkhana Varivarāva Ishi thamarmangli leishiya, iwui thamarmangli leishiya kaji mi kachungkha leipapama. Kha Varivarānava Jishu Khristali wuklung eina ali shitkasanga mi kachiva da hili hāngda khalei hi. Jishu Khrista hi iwui huikhami Akhavāna. Morei kaphungbingwui vang eina rāpharālaga, krush tungli shaoshanlaga, ashee tālaga, thimiya kala chifuhailaga ringluishit haira. Iwui huikhami Akhavāna da shitkasanga, Jishu Khrista hi Varivarāna da shitkasanga mi kachivali huimira kajina. Na khiwui thamar khala matheimana. Kha Bible hili hāngda khalei pava, Varivarāna okathuili leishikhaina kahaiwui vang, awui naoho naoton, akhamang kaja naomayara chili chihokharāna kajina. Ali shitkasanga mi kachiva mathila katang makhavai kharing samphangra kajida. Kachikathānava mi sākathat, phokaphā, chang, kala khali kasā, khangama khangashao, khamang kazā mibingli Varivarāna yangkakharinga, maleishimana da kaphaning kachungkha leiya. Kha Varivarāna ithum saikorali leishilāka. Morei kaphungabingwui vang eina Jishu Khrista okathuili rākapharāna kaji mamalaihaiasa. Jishu rārada lei. Jishu rāpharāhaira. Awui kapharā zimiksho nganaihaira. Ithum kakhalat leilāk eina Jishu Khristana okathuili rākapharāwui purpose theikazakzaklaga mayonkhavai sāsa. Jishu Khristana okathuili rākapharā hi khali kasā, pama kashao, khamang kazā, phokaphā, shuikhangarui shuikhangashai, ari arai kashaibingli sāshimānkhavai, tandi mikhavai kharā maningmana. Kha athumli, ithumli, morei kaphunga ithumbingli huikhuikhavai kharāna. Ithum Varivarāli hamsangda Varivarāli samphangkhuikhavai sāsa. Chang, verse 17 li, okathuili bichar sākhavai Varena anaomayarali chihokharā maningmana. Kha awui mangā eina apuk apaka hi huikhuikhavaina jida. Leikashibing, Varivarāna aja December 25 li rākapharā. Chang, Jishu Khrista hi date kayākhali pharālāk khala kaji khipānakha matheimana. Okathui apam ngateiteili, atam ngatei ngateida mayonngaroka. Kha Jishu Khrista hi okathuili rāpharā phalunga, rāpharāya kaji hiva makhangapatda tuina. Chiva khamashunga tuina. Kha Bible li date makapisanghaimana. Kha sikachāngli rāpharāya jihaokada, kasik atamli rāpharāya jihaokada, December ungtālapai da okathui kachungkha china December li mayona. Kachikathāna February lila mayona, kachikathāna March lila mayona ji. Leikashibing, ithum Varivarāli ning ngateilaga, Jishu Khrista hi iwui huikhame Akhavana da wuklungli khuisanglaga Jishu Khristali samphang khavai sāsa. Shitkasang da hili hāngda khalei hi, shitkasang jiakha pailāk eina, oh, Jishu Khrista hi iwui huikhame Akhavana da, Varivarana da shitkasang chimangna mashapmana. Chimangna mashap phalungmana. Khiwuivang khala jiakha, Chipee, Lucifer, Dragon, Chipeenala Jishu hi Varivarawui naomayarana, Varivarana, okathuili huikhui khavai rākapharāna kaji chi shitsanga. Theiya. Chiwuivang eina ana malung kharingna. Makaphā Chipee china Jishu Khristawui plan sāshimān khavai kachungkha try sāi, kha mararthumana. Chiwuivang eina Jishu Khristali ithumna shitsanga jiakha, ithum born again, pharāluishit phalungra. Manglā eina pharāluishit phalungra. Kala ithumwui azak avat, tuimatui, otsak saikora chi ngachei phalungra. Kathar, onchang, onphalungki kajina, kajina. Leikashibing, ringkaphā Christmas, ning kathar, wuklung kathar, manglā eina, khamashung eina samphangkhuisersa kaji hi ina nathum saikorali latlui latluida pao khamalanna. Ringkaphā Christmas kala sokhamiya New Year sāserranu.